kita melakukan tindakan, sebaiknya kita mencuci tangan dengan 6 langkah. Assalamualaikum Bu, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Kalkuta Sahiba yang bertugas pada hari ini. Di sini apakah benar atas Ibu atas nama Ramadhani? Yesus. Oke, baik. Di sini saya akan melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Yesus. Oke. Kalau Ibu bersedia, mohon Ibu duduk. Tangannya satunya di sini dan ada di sini. Oke. Baik. Di sini Ibu mengikuti instruksi dari saya. Ibu nafas, ambil 4 detik, 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan dengan mulut monyong. Lagi ya Bu. 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, 1, 2, dan hembuskan. Baik. Di sini saya akan melakukan batuk efektif. Mohon dipegang ya Bu. Maaf ya Bu. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan, hembuskan. Dan sekali lagi ya Bu. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, 1, 2, hembuskan dengan mulut monyong. Saya sudah melakukan latihan nafas dalam Ibu. Di sini kalau ada apa-apa lagi Ibu bisa hubungi saya, datang ke ruangan saya ya Bu. Oke. Saya permisi dulu ya Bu. Assalamualaikum.